Lecture des textes kabyè. Bienvenue à tout un chacun qui est présent dans ce numéro. Aujourd'hui, nous allons continuer notre apprentissage et le texte d'aujourd'hui nous parle de la pêche. La pêche en kabyè se dit kolalo. Kolalo. Je répète, kolalo. C'est bon? J'espère que vous êtes prêts avec de quoi noter. Si c'est le cas, alors sans plus tarder, commençons. Kololo. Samane uchosi ewolu kololo. Eyeke ekwe tanande chu. Ekpo edalu kolone enyene acha nikase. Edemale. No ititi finda. Ekpo nomone ede. Edani leleng. Edalu po nole. Ewolu lingamu so na kwe no. Emazo lesi. Kpakpasi welem sosom puneo pata. Ele kolo erang pamse kpatar e solem. Pekeda le. Puhong. Eja eleze e bazo. Pura nukolo hom dung ne eti etoli. Eba zukubisi mabse. Eso yo noyo koko esene hom. Abal noyo tewole. Eleni ekobusene ewole esene hom. Poho baleze kpakpaya so so na ke. Sonde kete pukpa samaniu. Abaloeno esene kpakpaya nga kakpao ne pekpeneria. Patalale. Paja ronge nyeno. Abalo su kpakpaya ne ese. Eketene se traja. Pa nyabianga. Ye esono ta yelene. Meta ni pere yo. Sona nyabiala ka tengela. Mayo changai farara simtona. Kaleo achato hudabalo. Auteur changai farara simtona. Lecteur achato hudabalo. Alors nous allons reprendre le texte avec explication. Reprenons ensemble. Kololo, la pêche. Kololo, la pêche. Sama ne ewolu kolo. Le petit frère de Sama veut aller à la pêche. Nous, c'est petit frère. Nous, c'est petit frère. Sama, c'est un nom. Le petit frère de Sama. C'est bon? Voilà. Eyeke ekwe tanande chu. Tanang là, c'est le matin. Tanang. Et quand on dit tanande chu, c'est pour dire que très tôt le matin. Très tôt le matin. Lui seul, il s'est levé très tôt le matin. Ekpo eralo kolone. Enyen acha nikase. Eralo, c'est son frère. Talo, c'est frère. Talo, frère. Eralo, son frère. C'est bon. Kola, c'est la maison. La maison qu'on appelle kola. Kololo, c'est la pêche. C'est-à-dire lancer la maison. Voilà. Kola même, c'est la maison. L'ensemble, la maison, la corde et le bâton sur lequel on a attaché. C'est ça qu'on appelle kola. Achanikase, c'est les vers de terre. Achanikase, les vers de terre. C'est bon. Voilà, donc, il s'est levé comme ça, prendre la maison de son grand frère et chercher les vers de terre. Et demain, lorsqu'il a fini, personne ne s'est encore réveillé. Et par nous, c'est le chemin. Nimo, le chemin. Il a pris le chemin, parti. Et dans le lignes, il était content. Et dans le port, non, lorsqu'il est arrivé au bord de la rivière, port, c'est la rivière. Non, c'est au bord. Et dans le port, non, lorsqu'il est arrivé au bord de la rivière, il est allé au bord d'une eau profonde. Lingamou, là, c'est quelque part où c'est bien profond. Vous voyez, quand vous arrivez dans la rivière, il y a certaines parties, c'est tellement profond, même si l'eau tarit dans la rivière, la partie là, l'eau reste toujours là-bas. Donc, c'est ça qu'on appelle l'ingamou. Voilà. Donc, il est allé au bord d'un lingamou. C'est bon. Et moi, je laisse. Kpakpasɩ wɛ lɩm sɔsɔm pʋnɛ pɩ-taa. Il pense que il y a les poissons dans cette grande eau. Elokolo, il a pêché. Era Kpatare est sur. Il attendait de près pour que Kpatare là, c'est lorsqu'on fabrique la maison avec sa corde, il y a un flotteur qu'on met sur la corde. Vous voyez, il y a un flotteur qu'on met sur la corde. Souvent, on utilise un morceau de calebasse qu'on taille pour fabriquer le flotteur là. Donc, c'est ça qu'on appelle Kpatare. Donc, il attendait pour que le flotteur là rentre sous l'eau, puisque si le poisson prend la nourriture, les vers de terre qu'il a mis sur la maison et il commence à partir, ça va tirer le flotteur pour que le flotteur rentre sous l'eau. Voilà, il attendait que le Kpatare, qui est le flotteur, puisse rentrer sous l'eau. Pgedale, à un temps, pour s'attire. Et il veut enlever, mais il n'arrive pas. Prends ça a encore tiré fort la maison. Et il est tombé, il est descendu tombé. Il est tollé là, tombé. Vous voyez? Et bah, Kubisi Mabo. Kubisi, c'est les cris. Et bah, Kubisi Mabo, il a commencé à crier. C'est koko hom que s'il plaît à Dieu, quelqu'un allait venir l'aider à tirer. Lorsque un monsieur passait, elle est née et Ewolo. Lui, il a entendu ses cris et il est allé. Hom, il a aidé à tirer. Hom, c'est tirer. Ils ont tiré, faire sortir un gros poisson. Bakpaya, c'est le poisson. Bakpaya, le poisson. Sosoa, un gros. Sosoa, un gros. Voilà. Son de Samaneu. Samaneu a eu peur. Abaleno, esene bakpaya nga kakbaone, pegberia. Le monsieur l'a aidé à prendre le poisson là pour aller à la maison. Padalale, lorsqu'ils sont arrivés, leur père est en train de lui chercher. Pacha, leur père, est en train de lui chercher. Le monsieur a déchargé le poisson pour déposer. Et c'est là il dit, Traja, que papa, il faut bien conseiller ton papa et ton enfant là. Ou bien il faut bien parler à ton enfant là. Ye eda yelene. Si un Dieu n'avait pas laissé que, ou si Dieu n'avait pas permis que je passais par là, son nom, Nyabia Kedengela. Aujourd'hui, ton enfant allait périr. Son nom, Nyabia Kedengela. Kedengela là, c'est allait périr. C'est bon? Voilà, auteur Tchangé Farara Simtona. Nous allons répondre à quelques questions pour approfondir la compréhension. Vous êtes prêts? Voilà. Les Samaneu Tebiede. La toute première question. Les Samaneu Tebiede. Où est-ce que le petit frère de Sama est allé très tôt le matin? Où est-ce que le petit frère de Sama est allé très tôt le matin? Oui, ta réponse. Voilà. Sama ne kola lo. Sama ne kola lo. C'est bon? Le sama ne wobe tebete. Sama ne wobe kola lo. Le petit frère de Sama est allé à la pêche. Voilà. Deuxième question. Ɛbɛ talɩ kolɔ tɩlɔyɛ? Ɛbɛ talɩ kolɔ tɩlɔyɛ? Qu'est-ce qu'il a arrivé à la pêche? Oui, qu'est-ce qu'il a arrivé à la pêche? Ta réponse? Qu'est-ce qu'il a arrivé à la pêche? Oui, j'attends toujours ta réponse, hein? Ah, ah. Ɛtsɔ tɛŋɛlɛ kolɔ tɩlɔyɛ. Ɛtsɔ tɛŋɛlɛ kolɔ tɩlɔyɛ. C'est bon? Ɛtsɔ tɛŋɛlɛ kolɔ tɩlɔyɛ. Il a failli périr à la pêche. On a dit que tɛŋɛlɛ là, c'est périr. Voilà. Donc, il a failli périr à la pêche. Ɛtsɔ tɛŋɛlɛ kolɔ tɩlɔyɛ. Voilà. Ayabe enyo. Troisième question. Ayabe enyo. Oui. Ça autre, tu connais déjà la réponse. Qui l'a sauvé? Ayaba enyo. Ayabe enyo. C'est bon? Ayabe enyo. Qui l'a sauvé? Abalo noyo yabene enyo. C'est un monsieur qui l'a sauvé. Abalo noyo yabene enyo. C'est un monsieur qui l'a sauvé. C'est bon? Voilà. Maintenant, la dernière question. Ekpa kpakpayana. Ekpa kpakpayana. Est-ce qu'il a attrapé du poisson? Est-ce qu'il a attrapé du poisson? Ekpa kpakpayana. Oui. Est-ce que c'est vrai ce que tu dis ça? Eh, ekpa kpakpaya. Oui, il a attrapé du poisson. Eh, ekpa kpakpaya. Puisque c'est ce fameux poisson qui a failli lui faire périr. Ou bien, c'est Kpakpaya là qui l'a attrapé et Kpakpaya voulait lui tirer, jeter à l'eau. Vous voyez, non? Voilà, donc oui, il a attrapé deux poissons. Alors, nous allons reprendre la lecture d'une manière brève et continuer. C'est bon? Vous êtes prêts? Reprenons ensemble. Kololo, samaniwu, chase ewolu kolo lo. Eyeke ekoyita na ndechu. Ekpo eralu kolone. Enyin acha nikase. Edemale no ititi fenda. Ekpo numone ede. Edani leleng. Edalbo no le. Ewoli ngamu soso na koyu no. Ema sese. Kpakpa se welem soso mbune yo pda. El elokolo. Erang pamse. Kpatere e solem. Pegedale. Puhong. Ejase. Eleze ebese. Pranu kolo homdung ne eti etole. Epa sukubusi mabo se. Esoyo noyo koko ezene hom. Aba noyo tewa le. Ele ni ekubusi ne ewole esene hom. Poho baleze kpakpayo so so na ke. Sonde kitipi kpa samaniu. Abale no esene kpakpayo nga kakpao ne pekperia patalale. Paja tongi nyenu. Abalo su kpakpayo ne ese. Ikitena ese. Taja pa nyabya nga. Ye esono ta yele ne mende ne pere yo. Sono nyabya ketengela. Mayo changa farara simdona. Merci beaucoup pour votre attention. À nous revoir dans